Nyob zoo hnub tshiab, hnub no peb niam txiv mus lub kaum phij nawb. Fab heev li os cov phooj ywg. Niam txiv mus lub kaum phij na, nej saib no kuv fab kawg nkaus li na. Ces lawv ces mas yeej tau pab ntawm ib lub kaum phij si na. Fab kawg nkaus li os, txij thaum muab cov nplooj tiam mus coj mus muag tas lawm ces tsis khoom tuaj saib thiab. Hnub no ho mam tuaj saib ces nws kuj fab fab lawm thiab, tiam sis nws fab me ntsis me ntsis thiab xwb os. Qhov tsis fab ces tsis fab os, do kawg qhov fab fab ces yeej fab kawg nkaus nawb. Kuv ob tug me nyuam tseem nyob nrad. Hnub no wb niam txiv tuaj luaj na. Fab thiab os, muaj tej qhov mas nws fab mas fab kawg nkaus li na. Li no na. Yog hais tias leej twg khoom no ces ho tuaj nrog wb niam txiv luaj na, es ho pauv zog. Xyov kaum phij tseem yau yau li no xwb, xyov xyoo twg li mam loj nrog luag tej muag cov phooj ywg na. Peb daim teb ces txij li puag nram ko tuaj na, tus thaij tsis tas na. Pem tej ko tib si tsis tau luaj na, fab kawg na. Ntshe yuav txaus wb luaj ib hnub nkaus ib hnub ntshe twb tsis tag, ntshe tag kis thiab. Tso peb luaj ob hnub na. Khwv kawg nkaus li os. Puag nram ko na, puag nram ko tuaj na. Tej no mas fab kawg os. Tias tsis tau seej ua thiaj tsis tau tuaj. Txij li thaum muab peb tsaug noj tais, muab cov nplooj lwg muag tag lawm ces tsis khoom tuaj saib li. Hnub no li mas tuaj saib ces nws fab fab kawg nkaus na. Cov kaum phij no ces peb twb tsaug los plaub xyoo lawm na, plaub xyoo nws luaj no na. Pem no yog pem lub roob nws muab ntsis ntog ntsaug ua ntoo ho tsis xav zoo thiab ho tsis xav loj na. Kuv tus txiv nws tseem luaj sab tom ko na, luaj sab tom no xwb nws tshuav ib sab tsis tau luaj na. Puag nram qhov hav ko ces twb luaj ntov pem no na. Nram ko ces nws li av nws zoo zoo na yom, es cov ntoo nws ho xav xav hlob thiab nws ho loj loj yom. Yog pem no ces yog pem lub roob nws av ntsaug ntsaug thiaj li tsis xav loj. Peb lub teb chaws ces cog ntoo li no xwb os cov phooj ywg, tsis paub xyov ntawm nej cog dab tsi thiab li mas yog yam uas muaj nqis. Ntawm peb lub teb chaws ces cog cov ntoo cooj kuev thiab nws li mas yog yam muaj nqis tshaj plaws hauv yus lub neej nawb. Tam sim no yus tso nws me me xwb os, yuav mag txob fwb kawg nkaus tiam sis tom qab no yog tias nws loj no ces kuj xov siab thiab na. Rau qhov hais tias pom lawv muaj tej txhia lawv twb loj muag lawm ces xov siab kawg nrog lawv xov siab kawg li os. Tiam sis yus cov tseem me me no xwb, xyov thaum twg li mam loj muag no. Me me xwb os, nws nyob puag nram qhov hav tuaj tiam sis peb cog muaj ntsis tuab na yom. Peb cog li no nws muaj ntsis tuab. Thaj teb no ces wb niam txiv cog ib vam ntau txob kaum phij xwb na. Nws kuj tsawg tsawg thiab. Kuv nyob puag pem hauv teb lawm kuv thiaj thaij tsis tas nram qab teb tso nej saib. Tiam sis thaij li no xwb los kuj pom thiab. Ub, fab kawg li os cov phooj ywg. Nej puas muaj leej twg yuav tseg teb fab ib yam li wb niam txiv na? Wb es twb yog hauj lwm ntau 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 thiab, wb kuj cog ntoo ntau ntau thiab na yom. Es ua ob peb qhov thiab es muab cov tej qhov nws ntoo tseem me me ces wb kuj mus luaj thiab mus taug qhov ntawd ntau tshaj lawm yom, vim tias qhov no nws kuj loj thiab, tsis yuav txoj fwb hov loj thiab ces wb thiaj li mus ua cov me me lawm. Muab cov me me ua tag ces tuaj saib ces thaj loj no nws twb fab li no lawm na. Nws kuj hlav hlav ntxim mog thiab nws kuj yuav hlob na yom, nws yuav hlob ib thawj thiab na yom. Ntsam ko tib si, ntsam ko tuaj tsis tau luaj na. Sab tom no tsis tau luaj. Wb ob niam txiv luaj sab tom no tuaj xwb na. Sab tom no wb luaj tas ces nws kuj do ntxiag zoo nkauj kawg li os. Pom lawv tej, lawv nim tso tau ntau ntau ntau, lawv muag ces yeej nrog lawv xov siab kawg li os. Es yus tsam no ntoo qhov nyuam luaj no xwb, tsis paub xyov thaum twg li mam nrog lob nrog lawv suav nyiaj yom. No kuv tus txiv nws twb luaj pub tom ko lawm na. Hnub no wb luaj ib hnub ces ntshe nws kuj tsis tas los nws kuj tshuav tsawg tsawg thiab, vim tias nws twb tsis fab thiab. Nws tsuas yog fab tej qhov xwb, tej qhov uas ntoo me me ces nws fab xwb, tej qhov ntoo loj loj ces nws kuj tsis fab thiab. Yus hlav tau mas zoo nkauj kawg nkaus li os. Ntoo loj loj twb tsis pom teb chaws li na cov phooj ywg na. Ntoo loj loj lawm tsis pom teb chaws li ces lam nrog kuv saib cov niag kua ntoo no xwb. Fab heev na. Fab kawg na. Fab fab es kuv niag txiv nws luaj luaj nws twb txog txog siav na. Tiam sis tshav kub kub thiab ces peb twb yuav mus so thiab os. Luaj qhov no nto pem ces peb twb yuav mus so thiab. Cov pem no ces nws av ntsaug ntsaug thiab ntoo me me li os. Nws tsis loj li ntsam thiaj li fab fab. Kuv qhov video ces kuv tsuas thaij txog txij no xwb nawb. Es ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab nawb. Es thov nej ho mus pab txhawb nqa kuv thiab os.